Raistar maze topic uçí aiccé. Onorá fúañti mottú yó kessú sáñt dito mone hoór mor báiyain, zeddúr dekír buzír eriya, yar age yó hoiyóm de asé. Te ehón arbaró ziín dekír buzír, yián nizor koumor muúntu share goríbolla samodde. Hono buzír hoóidde hono gaibore zani de no mor báiyain. Gaibore Allah bade honikka no zane. Alemul gaib Allah ezzon. Alemul gaib Allah ezzon. Gaibore Allah bade honikka no zane. Tar bade yó Allah subhanahu wa taala insanore kolomor zoriya elóm cíkai dibo. Sura Ikrar maze Allah hoiyé de, kolomor zoriya elóm cíkai de. Elóm híine de asé insane kessú kessú buzí fare. En no, gaibore zane de en no. Buzí fare de kessú kessú, híin Allar modot loi. Buzó na? Tóile ei hísabe mui zeddúr buzóm Mog bagir mutallek onoráre buzáibolla samodde. Tóile cúrur maze Mog bagir hálotore buzíte añáráttu diyan zinísor age buzá foribó. Ek nombor maze óiye de, Mog bagire powerful goijjé hone, banaiyé hone? Ek nomborot. Mog bagire endilla powerful ibá goijjé hone? Ek nombor hotá. Dui nombor hotá óiye de, Mog bagire de asé powerful gorónor moksod ki? Ítarar ki erada ki? Ítarar erada ki? Powerful goríyore, iín hotún bagi. Iín ene powerful goríyore goijjé de ítarar moksod ki? E diyan zinis, iínor age añáráttu buzá foribó. Foila cúrur maze aiyó, Mog bagire powerful banai diba. Foila cúrur maze Min Aung Hlaing, kala Min Aung Hlaing Arkanor zominor maze Min Aung Hlaingor hókumot de tolla. Buijjó né? Min Aung Hlaing. Min Aung Hlaingor fúañti parliamentor maze boóriye de Doktor Raymond Giya, Doktor Ising Giya, Wiratu, Mabata partir Kuttoratu, íte baade Mog ókkol baár kule zedún asé, decór baár kule, Bangladecór maze nationality ola Mog, Indiyar maze nationality ola Mog, Nepalor maze nationality ola Mog, Sri Lankar maze nationality ola Mog, héndilla de asé, Thailand óite zedún maze, Cambodia óite loiyóre de asé, Laos óite zedún Mog ókkol asé, ei bekkúne mili zuliyóre foila cúrur maze Mog bagire tuli diyé de. Héçe ek ek zonor ek ek moksod ókkol asé. Sina yó. Buijjó né? Sina, Indiya, Bangladecór hókumot dái ói diba, Min Aung Hlaing hókumot, baittar maze hoilé. Tóile ebar aiyó, Min Aung Hlaingor moksod óiye de, e Mog iíne de Min Aung Hlaingore tuli diyóre, Rohingyare zettót maze genocide goríbar moksod óiye, erada híyan loi, Rohingyare genocide goríbolla, haçibolla, maribolla, Min Aung Hlaingor tío zoruroti hísabe kella, yar age din de asé Rohingyar hók ókkol accíl. Foila cúrur maze Rohingya hoi namman hári loiyé. Ekkán nemi accíl de, Meyuk Rai hoi yián hári loiyé. Tongboicók hoóde tin hoikká amiyo do amma poni yián hári loiyé. White card ekkán dil de yián hári loi baade hoóde tuáñra moto NVC card lo. In hone gole de hone Min Aung Hlaing. Card tela loi, e Mog ino tela loi. NVC card lo, NVC card or maze nolor, emon to Rohingyare ki gora forer? Rohingyare decóttu saf gori fela forer, clear gori fela forer. Buzó né? Tóile ei hísabe party bana forer. Party héçe de asé sáñt diyé de hone, Wiratu. Mabata party hoiyóre banai de Kuica Ukku Gaing. Bekkúne zano. Kuica Ukku Gaing maze zedún koum asé, bekkúne nojuwan ókkol. Sirif banai de kella ítara Rohingyare haçibolla. Oinno hono moksod no. Bana sirif Rohingyare haçibolla. Mog bagiró banai diyé de, ine óde óde Rohingyare Arkanor zominottu saf goríbolla. Lekin Sinai modot diyé de Mog bagire, Sinar erada ekkán alek asé. Yián ki zano né? Ó zibá Simaging asé Sinar. Sinar 11 wá né hoó factory asé bóle Arkanor zominor maze. Buijjó né? Inore de asé hefazot goríbolla. Sinar moksod Sina. Ar ekta to India. Indiar 18 wá né hoó company, Kolathai, Simagingor maze ham, India ham gorer. Buijjó né? Ín bútottu bútottu Kolathai dóri bái India ai zai fare. Fanir laini bar zana fore. Sina yó endilla. Buzón né? Kintu baáttu ana forar. Tóile ín tarár moksod tará. Ar ekta to Bangladec, ítarar hotá bar zai no fare. Indiaye Bangladecóre gili félaiye hísabe beçi dai ói di fare, tará Indiar bare zai no fare, Sinar bare zai no fare. Bangladecóttu ítara zendilla hoó endilla mana forer hísabe Bangladecór hókumot dai ói di beçi beiye sá. Hotá buzón né? Tóile ín zar zar moksode tere te gorí baade Mog bagire powerful gorí di. Mog bagi zettót maze powerful óiyore Rohingyare genocide gorí félaiye. Hé, zominottú dái félaiye. Erada accíl de, baáttu Bangladec loi gíra diyore címar enti saf gorí furai felom. Lekin Allar hókum nai yián, no fare. Baki de inore haçi felon né, beci bák haçi felai. Baki de inore de asé, IDP camp banare golai eron zendilla sobut de habor dóile, aikka bor baás ramai dikké onora. 1,40,000 Rohingya aijja foijjonto ri buijji. Endilla gorí fela sail di. Allar hókum nai, no fare. Buzón né? No fari bade zok Rohingya Bangladecor maze refugee ói giyé goi. Tóile emotto Arkanor zominottú Rohingyare dabai felaiyé. Toi ere Min Aung Hlaingor moksod fura ói giyói. Mogor moksod fura no óiyo. Moge ek dhákottu Rohingyare haçi fella, mari fella, yián asé. Ar ek dhákottu Rohingyare duñrai bade military hókumotor añára duñraiyóre Arkanore kobza goijjum hoó de, e plan Mogottu yián asé. Zedún Mog decor baáre bútore asé, bekkúnottu plan ibá goijjé de. Min Aung Hlainge hoi fare ya no fare. Lekin ene sáñt dite Rohingyare haçibar somoi bekkúne mili zuli goijjé de. Cina yó, India yó, Bangladecor beçi hókumot dibe yó, Min Aung Hlaing yó, Mog ó. Buijjó né? Bekkúnor moksod óilde Rohingyare foila cúrur maze furai felon. Baade zar zar moksod tete. Yián Min Aung Hlainge zane ya no zane. Zettót maze Rohingyare genocide goijjé ói giyé goi, Arkanor zominor maze Moge kobza gori felaiyé. Tóile ar ek dhákottu Mogore modot goijjé de Cina asé, India asé, sai ya. Cinaye modot dil de Cinar moksod hásil gori fella. Indiaye modot dil de Indiar moksod hásil gori fella. Rohingyare genocide gora hoó de yián de asé. Zettót maze Rohingyare dabai felaiyé, Moge hoó de Mog ibár maze emotto Min Aung Hlaingore case ot bazai di né. Hé? Duniyar climate court or maze Min Aung Hlaingore bazai di né. Ar ek dhákottu añára giyare kobza gori felai Arkanore. Min Aung Hlainge yián hoi fare ya no fare, namok haram foila cúrur maze sai ya. Moge Arkanore kobza gori felai. Kobza gori baade Moge deké de kobza gori baade yó Arkanor maze tará kissú gori no fare. Main hotá yá diya. Arkanore kobza gori baade yó Moge ere kissú gori no fare, Mogore de asé duniyai accept no gore, tuáñra decor hókumot hoi. Óde óde Rohingyar mosola aiyó. Rohingya sára Arkanor mosola hono din hál no óiyo, mumkin gori no faribo Rohingya sára. Moge yó Rohingya sára hál gori no faribo Arkanor mosola. Rohingya yó Mog sára Arkanor mosola hál gori no faribo. Yián teica, mor báiyain. Buijjó né? Tóile Moge Arkanore kobza gori baade yó tará ere kissú gori no fare. Hé, zettót kissú gori no fare, te emotto Mogottu ki gora fore? Hámaha Amerika side luwa fore. Sai ya, foila to Cinar fokko accíl. Cina yían tarár power hól gori diyé de, India yían gori diyé de. Moksod tarár ale kale táile yó. Hé, duniyattu accept gora fore hámaha, kula tamaga asé. Kula tamagar hámaha lager hísabe Amerika. Yar age de asé, Moge hín zainle yó no zane kiyólla Cinar power loi, Indiar power loi goijjé tará. Min Aung Hlaingor power loi goijjé. Tarár ekkán kufiya ziyán moksod accíl. Min Aung Hlaingottu háli Arkanore de asé Mogor dec banon. Yián Min Aung Hlainge hoi farok goi no farok goi. Lekin itarattu Mogottu erade yián accíl de tolla Arkanor zomin ita asé, itara kobza gori felaiyé. Kobza gori baade itara kissú gori no fare. Kissú to gori no fare, hámaha Amerikare lager. Ar dhákottu aiyé Rohingyar mosola. Rohingyar mosola to maze duniyar dhoóñr dhoóñr climate court or maze uiththé, Min Aung Hlaingore e dhákottu case ot bazai di felaiyé. Hé, Min Aung Hlaing loi suri no fare. Ítalla sanction lagi giyé goi, power in thok ói giyé goi. Hotá buzón né? Ar dhákottu Mogottu dór fori giyé goi. Ya keén óibo? Ya keén óibo? Hámaha Amerikare lager. Amerikare hásil gori faijjé de diyan rasta loi. Hé, buijjó né? Ar dhákottu Cinare Amerikar fokke faraile matro Cinaye tarare dabo feca dibo de yián no zane Moge. Amerikare, Amerikar fokke aile mattor Cina de asé taráttu uldi zaibo de yián óde óde Moge zane. Lekin Cinaye de asé kissú gori no fare. Arkanore kobza goijjé de ehóno Cinattu power uwán nai. E Mogore Mogor dec gori banai diyére de asé accept gori bolla. Hotá buzón né? Hín accept goitte hoó de kula tamaga lager. Kula tamagar mane Amerika lager de. Tóile Mogottu hámaha Amerikare lager. Amerikare loiyóre de asé lobby gori bolla buli diyan rasta faiyé. Ar dhákottu Rohingyar murubbi ókkol saiyé. Ebar aiyé de hók hotá. Buijjó né? Rohingyar murubbi ókkole saádde Arkanore zettót maze Moge kobza goijjé, Min Aung Hlaing dáiye goi. Tóile Rohingyare Mogor átot maze di, Mogor dec banaiyóre. Hé, Rohingya hók fai zaiboi, Arkanor mosola Rohingyar hál ói zaiboi goi. Ei hísabe Rohingyar murubbi ókkole Mog loiyóre lobby goijjé. Sobut de hábor de zon onora deikkó. Tinnúa manúic Rohingyar murubbi, refugee camp or maze zaiyóre de asé, Lamar enti, Mog bagi, Thóimiya Naingore mati aní asé, tar de asé, Teidan Gong Song ókkol loiyóre mocora goijjé de yián, Thóimiya Naingor muúntu hoiyé de hotá, onorare añí de asé, iya gorí dilam, torjoma gorí dilam de asé, héçe misá hañsá hotá nái, sobut asé inor. Buijjó né? Tinnúa murubbi, Thongi Insaf, añárar de asé Runi Salu Insaf, ar de asé ar uggúa añárar Mastor Rezauddin sáb. Ítara zaiyóre de asé lobi goijjé. Buijjó né? Toi Moge loiyóre tará ettefak ki óiye yián tono hoói no fari, 50,000 Rohingyar fuain don hoóde Mog bagire yiáno fúnilam. Iín bekkún ere accíl ítarar ettefak or maze. Ar dáttu Moge yián accept no goré. Kiyólla Rohingyare Rohingya hoi mana foredde óile Rohingyare Rohingya hoi cancel gorá bái de Moge. Te itarar eçe hokkán suwal accíl. Buijjó né, Rohingyar murubbi tinnúa gil de eçe. Tóile cúrur maze añáráre Rohingya hoi mana foribó, hók diya foribó. Dusra nombor maze Rohingyar fuain de asé, toré añára 50,000 diyum. Híin de asé Moge lekka no goré. Tóile mottor Moge kúla tama foijjonto foóñsi farer né? Tóile aró Rohingyar murubbi ókkole lobi di, alu di de ki? Tuáñra Mog bagi ókkole Mog Arkanore kobza goillé yó Amerika sára tuáñra eçe hókumot gorí no faribá. Amerikar loi añára toré leththui gorái diyum. Yián óilde siyon hotá ya. Amerikar loi toré añára leththui gorái diyum. Tumiya nai. Nai suka tuáñrare. Yó tuáñ tuáñrare. En hoiyóre baade, omti ar edda hottú báigyo bala, beçi Hasina bedai giyói decóttu. Hókumot ibá dai, Daktor Yunusor hókumot aiccí. Daktor Yunus sábor hókumot aiccí, yá ida moda. Omti uba zotto mai zaiye Mog bagir ar teng aró báñgi giyói. Beçir híbar bol loi na Bangladecor maze tará Mog bagi tíyai beijjíl de. Ettombur gáñthi mathi inde asé, kobza gorí faijjé de, ó Hasina bir théla loiyóre. Deikkó zone Bangladecor zominottú, Bangladecor militari aiyé fán, armi aiyé fán. Ei Mog bagi ókkole hín aiyóre, Tumbur gáñthi ere tará Mongdo, eti hín bekkún kobza goijjé de. Ín hár modot loi, Bangladecor modot loi, beçi dai, ibár modot loi. Adda to beçi dai, tóile Mogor hát teng hári sámo boijjé mane, hámaha Amerikare lager. Buijjó né? Sina iyé asé, durot zaire mare kela Sina. Kula tamaka Sinar átot maze no. Kula tamaka Amerikar átot. Tóile emotto Rohingyar murubbi tinnúa zaire de asé, tarár loi lobi gorí baade. Rohingyar murubbi átot maze Rohingyar Rohingya hoi mana foribó hoiyé, 50,000 Rohingyar fuain dibo hoiyé. Hín de asé Moge lekka no goré. Moge saádde de Rohingyare, Rohingyar namottú cancel gorá óiye de Moge. Te emotto tará keéngorí Rohingyare hoi Rohingya hoi dibo. Baade Rohingyar murubbi ókkole de asé, Amerika tará, Mogor de asé, lidar ókkolore Amerikar maze loi zai, héçe de asé, ei leththui gorá dile, diyé diba Mog loiyóre, añára Rohingyar murubbi ókkol. Dil de hono hóraf no goré, gom goijjíl. Bout zone hóraf buzibo yián, añí hóraf no buzi yián. Militari hókumotore zotto Mog bagi dábaiyé Moge, tóile emotto añára Rohingyattu hámaha Mog loiyóre mili zuli táa forer hísabe, Mogottú Rohingya loi mili zuli táa forer hísabe, Moge ehón óile komse kom Rohingyare de asé, Rohingya hoi manibo malla, hók hári loi diyan dibo malla hísabe, ítara lobi goijjíl dibo. Añár hísabe yián hóraf no, yián bála goijjíl, lekin Moge mane yar bútottu no. Tar baade yó Rohingyar murubbi ókkole de asé, Amerikare leththui gorái dilo de. Toré kula tamaka sára, tuáñrare Mogor dec hoiyóre yián honodin accept no goribo. Ar Rohingya sára yó Arkanor zomin yián honodin Mogor dec hoiyóre accept no goribo. Moge de asé, e Daktor Yunus aiyóre de asé, e Amerikattú, Daktor Yunus sábe de asé, mamala yiánore de hál gorí dibolla buli ere baáttu aró Amerikare hátot loi, e Amerika Bangladecor maze gil de. Héçe zaiyóre, baiththá gorí hoi dile aró bout siyon hotá ókkol asé. Héçe zaiyóre baade ítara koridor hoiyóre ekkán rasta goríbolla buli sail Amerikaye. Bangladecor Daktor Yunus sábe. Daktor Yunus sábe hoi de buinno. Ar hoile háte hoi diba Rohingyare de asé decot foóñsai don. Iba kempo maze zaiyóre de asé Rohingya zuban maze hoi de onora buinno. Aidde bosór de asé tuáñra Ramzan Corif ruza, tuáñrar bafdadar gór, dinna góror maze, tuáñrar bafdadar hobor ziyarot gorí, añí foóñsai diyum, incállah. En hoiyóre ibaye taki rakiyóre hoil de, bekkún buinno. Tóile ín bekkún goríbolla buli ore Amerikare aní, Amerikar de asé koridor hoiyóre de asé Mog bagire modot dibolla. Hána no bana, ostoro bistor udda dibolla sail de koridoror motolob bana, hána no. Ration no. Ostoro bistor udda Bangladecor tinnúa military department. Onora fúinno. Bangla ín hono Amerikaye direct no der. Bangladecottu koridor hoiyóre rasta kúli Bangladecor tinnúa mane military department loiyóre ítara diyóre goráibo diya. Buzó né? Bangladecor army hín loi Mog bagi loiyóre milai di. Kintu agolóti milla ítara, Indiar giyale milla. Tóile koridor koridor hín goríbolla sail di. Bana háiddo dibo de no, ostoro bistor to Arkanor maze Mogore dibolla sail di. Ade, ere Bangladecor, dát Bangladecor public e naraz. Amerika añára decor maze añára no sai. Hoile cúru mekela yián democracy dec, tai iye, public e awaz tulle añára Amerika no sai. Ar dáttu, tar baade yó no fune. No maner Amerika ede asé, Mog bagir fúañti miliyóre, Arkanor zominor maze tinnúa Amerikar military general. E yiántu beci Mog bagir hána hóraf óiye de. Yá ebar aiccé de sóiyi gán hotá. E yiántu beci hána hóraf óiye de Mog bagir. Tinnúa Amerikar general Arkanor zominor maze zaiyóre ítara gúri aiccé. Gúri aiyóre baade Arkanor zominor dekédde, u Vietnamor lorai monot uiththé Amerikattú. 12 bosór lorai gorí baade surgutta dheñi dusá bari hái gorí dail di, yá añára Saudi Arab. 12 bosór lorai gorí Amerika hoçi aiccíl, zendilla yá Afganistan aiccé. Buijjó né? Héddurun ziín aiccíl, héddurun dide aiccíl. Ei kissá yá monot uiththé. Arkan ó de Vietnamor dóilla zaga. Toi militari zaiyóre fakka sai baade, Amerika zaiyóre baade, Rohingyar murubbi añctú mane uwá mataiyé. Añára héçe de asé, lorai gorí no faijjum né? Tuáñrare háiddo goré di faijjum né? Tuáñrar ham tuáñra goró goi, ar Mog bagir ham ín añára gorí no faijjum. Tuáñrar ham tuáñra goró goi. Maramari ín tuáñra goró goi né, tuáñrare añára racon di faijjum, yad din dile di faijjum. En hoiyóre juab di félaiye. Bekkúne fúinno de hotá ín. Añí hono banai hoidde no. Bekkúne zainno, añí tuáñrare bout bar torjoma gorí di de asé, buijjó né? Héndilla maze Mog bagir hána háraf óiye de yíantu. Mog bagiye foila Sinar support loiyóre ín bekkún gorí aiccé. Hátiyar wagaira ín bekkún Sinaye diyé de Mogore. Enti Indiaye yó. Tarár moksod tará dil diyéri. Sinar moksod Sinaye diyé, enti Amerikar moksod Amerika goilto lagil de. Sinare norom goríbolla buliyóre, akéritte Amerika de asé India loi de mili, Sinare duñraibólla. India de Sina dinúwa ducmon Sinar. Buijjó né? Ítara dinúzone mili, Mogore théla di Sinare duñrai, tarár moksod hásil goríbolla ya. Baade Amerika zettót maze ficcá giyé goi, hé, Sina zettót matá háraf ói giyé goi. Sina hoódde Mog bagi turáre añí engori bolai, aijja tui Amerikar par loiyóre añáre duñraibólla soódde. Baade Sinaye át tuli félaiye. Ó Mog bagir lói Mahamik party hoiyóre tinnúa mili accíl, Inong party hoiyóre, Inong party hoiyóre tinnúa party accíl de, duwá partyre cancel gorí félaiye Sinaye. Kokengor enti. Tará kobza goijjíl de zaga hín uddúa militari ende di félaiye, hín tiyai giyói. Tere ar lare gorí no fare de. Bagir táki diyé Mog. Tóile Mogore militari di théla di Sinaye ehón. Ar dháwot Racia, ze ostro ókkol diyé, helicopter óite, oinno oinno ostro ókkol, drone óite. Dekíyo mumiki Arkanore meçi meçi banai félaibo. Tóile yá Mog bagi táki de uggúa. Te Mogor nosib yían dú fári giyói de. Foila Sina fokké accíl, akéritte aiyóre de asé Amerika fokké ówa foijjé ítarattú, kiyólla duniyar kanun mozin. Ítarattú Mogor dec bana foila ham Amerikare lager uwá hísabe uwá. Mog ín foila no bafe. Buijjó né? Añí tola barbar hoi de, Tuñí nengottu elóm táile yó demak nái tattú. Íte siyasot kessú no zane. Añára Rohingya hozone hoó de, hoó de siyasotor expert, hono expert no. Zodi siyasotor expert óito, íte ettór golot yián no goittó. Buijjó né? Sinaye accept gorí fare niki? Hono ekkán decóre, alek goríyore. Hámaká kúla tamakottú accept gorá no foribó yián, yián ekkán dec hoiyóre. Kúla tamak mane Amerika, hámaká Amerikare laibo. Ehóno añára Amerika hóraf goijjé no né, Amerikare dum Amerika laibo añárattú yó. Rohingyattú yó laibo. Héçe Amerika sára. Héçe Arkanor mosola honodin hál no óibo. Kiyólla kúla tamak Amerikar átot. Hámaká Amerikare laibo. Hotá buzón né? Lekin hók insaf no goré de tola añára kúla Amerikar uldha der goi de. Bana moksod hásil goríbolla kiyólla goré Amerikaye. Hodún koumore beci deri óite engori zulum gorí de, hók yián kiyólla no buzer. Añára yián loi mori zargói de, hotá buzón né? Lekin Amerikar moksod yián no, Amerikar to moksod uán, Sinare mari tobá gorí don, Arkanore de asé Mogor átot tuli di, yián maze uggúa Amerikar gáñthi loi, Dokkin Eciyar maze de asé Indiyare híru banai di, Amerikar moksod hásil gorón. E moksod íba loi Amerika át dil di. Amerika deké de eçe no faribó. Toi Mog bagi yó de asé Amerika sára hál gorí no faribó de yián buzí faijjó. Tóile Sinare de tuñí eri di félaiye, Sinar matá háraf ói giyé. Buzó né, ehón Mog bagi gaga, Arkanor zobinot. Tóile Sinaye ki goijjé? Bana eri di no zagói. Sinaye ek dhákottu militari théla di, ar ek dhákottu de asé, zendilla gorá fore Arkanor zobinor maze Bangladecor uddúa loi, deikkó onora. Sinaye Bangladecor maze ki ki gorí der. Hodún hátiyar diye, hodún plane diye, deikkó onora. Ín Sinaye diye de. Buijjó né? Onti ar dhákottu Racia. Racia helicopter fañssán no diye de hín. 2000 gonta na naki 1200 gonta háwar uore tái uri uri táiyere, ittal bára no fore hoddin. Eddur lorai gorí fare hoddin. Helicopter diya di, Racia tuloi de miya lage, buijjó né? Hín loiya maribó, mumika Arkanot maribó, buijjó? Tóile ei Mog bagir kuwal híyan to fari giyé. Buijjó né? Ín miya lage zodi demak ola óito, buzol óito, ítattu ín buzí fara foitto, plan hín buzí fara foitto. Hé, maincór théla loi, oinno decór théla loi, Sinar théla loi, Indiyar théla loi, bor milongor théla loi, tará ende kuwot ola boinné de. Lekin híinor bútore demak kessú nai. Ga ga háito lagil diba. Miya lage duka di, ga ga háito lagil di. Hotá buijjó né? Tóile Sinare yó duka diyé, tumi Amerikar bolkot fara giyói. Mog bagi ehón militariরও ducmon, Sinarও ducmon. Tumi Mog bagi Arkanor zobine kengori tiyai far? Honodine tiyai no faribo, incállah, biiznillah. Buijjó né? Ar ekta hotá, Rohingya ókkole tiyai no dibo. Rohingyar party zibattu asé, hotá hoile to beci hoó foribo ya. Zuta nai, gonzi nai, lari loi Arkanore azad gori fare ni ken hoila de ó bái ain. Allah saile, hoddúr nize faijjí so. Aijja hítarar fucák, hítarar dress ó, bana uikká kiyá no, bana de helmet ó só bana tuáñra. Aijja de deikkó, bana helmet ó só, honó gorib decót uddá nái. Aijja ziníc ín faiyé hoçé? Doiya honnúa? Tuñí diyó de, aññí diyé de no. Allaye diyé de, ó Allaye diyé de, ó bekkuf ókkol, Allaye diyé de. Tuáñra zaré hínsa goijjíla. Hé, zuta nái, gonzi uddá nái. Fáça zuta, laçí, kela gas, mottha gua. Hín loi Arkan zobin azad gorí félaiye né, kiyá hoilá de? Aijja helmet din deikkó, hátiyar din deikkó, gorib mikká decót asé nái? Ín diyé hone? Tuñí diyó de, aññí diyé de? No. Allaye diyé de bazi ókkol, buijjó né? Allaye salim. Handar monole házir óiye de mor báiyain. Ere bout zone hoibi, hoóde military hókumotor MRTV ttu dór, Rohingyare Rohingya hoiyére hoór en hoibi, hále ki hotá endilla no. Hín endilla hoódde no. Hotár lainot foijjé ar hotá yián Rohingyare Rohingya hoiyére hoódde. Hotá buijjó né? Honó ítara Rohingyare Rohingya maniyóre honó hoódde en no. Uldha no buzíyo. Aññí ere beththá gorí aññí onoráre buzái di hotá mozmun nan. Bormar torfóttu tazaruk goré de party IIMM torfóttu adde Kula Zamagar Bormar, de asé insani hókukor ziba tonzim asé Bormar torfóttu, ítara dini zonor torfóttu ekkán Sing Kanza hoódde ekkán statement uille. Híyanor maze hoiyé de Rohingya koumore adde Bormar minority koumore de asé military hókumote zulum goredde, hínor mutallek de asé ítara ere lamba gorí leikké sobutor sáñte. Buijjó né? Te yiánor mutallek e goto giyói de Oktoboror 23 tarikor din hoilé malla Amerikar New York cóoror maze de asé Kula Zamaga Atwetwi Nyila Kangor 78 motor boithokor maze hotá yián uille. Ó Sing Kanza tuliyóre military hókumotor cekayet goijjé de. Híyanor mutallek de asé fáisala goríbolla buliyóre, ei New York cóoror maze boithok boiccé de. Oktoboror giyói de 23 tarikor din buli boithok goijjé. Te ere de asé, ó statement tará tulile yiánor mutallek boithok goijjé de. Te ere de asé, kessú dece de asé, Rohingyare Rohingya hoiyé, ar kessúye eteraz goijjé, ar hodún de asé, ikká no, ikká no, endilla hodún asé. Ere aró Bormar torfóttu ziba ambassador asé, Kula Zamaga saiya ziba, Kyo Min Tung asé, Kyo Min Tung uiththé ere. NUG Hawaii hókumotottú uiththé ere. Zar zar mosola loi te uiththé de, hotá buijjó né? Te ere bekkúne de asé, kessú beci bák dece de asé, Rohingyar mosola yiánor uzu, Rohingyare Rohingya hoi maniyóre de asé, tala ere bút diyé de asé. Kessú yiánore eteraz goijjé, ar kessú ikká no, ikká no maze hála aiccíl. Te ere zedún fáisala goijjé, baiththé koi dire lamba gorí hoiyé. Buijjó né? Ere zedún fáisala goijjé, Kula Zamaga Atwetwi Nyila Kang, boithokor maze, ín akéritte zaiyóre hoódde, ín hoódde añára Rohingya hoódde koum añárar decor maze náiyo, añárar decor maze Rohingyare attí mepíyo no goríyo, no goijjó. Añárar decor maze Rohingya nái. Ar zedún fáisala ókkol goijjé ere, Kyo Min Tungore accá matamma hoiyóre hoór. Terrorist Kyo Min Tung en hoór. Hále ki Bormar torfóttu ambassador. NUG Hawaii hókumot uzu hoiyé de. Kyo Min Tungore uddá accá matamma ókkol en hoór. Hoóde, NUG Hawaii hókumotor uzu hoóde, sáñt dedde, accá matamma, Kyo Min Tung en hoiyóre hoór. Hále ki íba Bormar ambassador. Min Aung Hlaing or, buijjó né? Íbar uddá accá matamma hoiyóre hoódde, añára dec yiánor maze, Bormar decor maze Rohingya koum náiyo, Rohingya koum no accíl, añára attí mepíyo no gorí Rohingyare, ar no goijjum, añárar decor maze Rohingya nái. Ar héçe zedukkún fáisala goijjé, ín bekkúnore inkar gorí félaiye. Ín bekkúnore añí inkar gorí, hoi Bormar torfóttu, Min Aung Hlaing or torfóttu hoi félaiye, buijjó né? Zedukkún ere fáisala goijjé, bekkún inkar, buijjó né? Ar hodúnore cúkuriya adai goijjé, hodúnore cúkuriya adai goijjé, hoi fare né? Hodúne ikká no, ikká no hoi nizam accíl de hínore adde, eteraz goijjé de, hokkán dec hínore de asé, cúkuriya adai goijjé, en hoi de. Hotá buijjó né? Rohingyare Rohingya hoi, hoi de na, maniyóre hoi de na, uitara Rohingya hoiyóre mamela tuli dibo, hé yiántu Rohingya hoi nam loi de. IIMM adde, Bormar torfóttu hukukul insanor, ziba Kula Zamaga ttu tonzim asé, ítara. Ei Sing Kanza tulil de, híyanor mutallek boithok goijjil de giyar maze. Amerikar New York cóoror maze, buijjó né?